Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbury Tarot. Salam dari saya dan apa khabar semua? Semoga senantiasa bersemangat dan sihat-sihat selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan apakah hatinya hanya terpaku padamu. Teman-teman, hari ini kita akan cuba mengupas apakah seseorang yang sedang kamu fikirkan saat ini hanya ada kamu di hatinya. Baiklah, kita akan bincangkan topik ini hari ini dan akan terus ke journal reading yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa setiap readingan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap bacaan. Baik teman-teman, kita lihatkan bagaimanakah energi dia seseorang yang sedang kamu fokuskan saat ini. Bagaimanakah keadaan si dia. Kita cuba lihatkan ya. Bagaimanakah energi dia seseorang yang sedang kamu fokuskan saat ini. Apakah hatinya hanya terpaku kepada dirimu? Bagaimanakah energi si dia saat ini? Wow, seseorang yang sangat playful teman-teman ya. Orang ini seperti berjiwa keanak-anakan. Tidak kiralah sama ada dia seorang yang masih muda daripada kamu atau usianya sepantaran dengan kamu ataupun orang ini sudah berusia. Saya melihatkan orang ini sangat playful orangnya ya. Suka bermain-main, bergurau canda, sangat sukakan sesuatu yang exciting, sesuatu yang memberikan semangat. Saya merasakan orang ini sebenarnya mudah bosan dan dia seperti seorang kanak-kanak ya, berjiwa muda. Walaupun beberapa di antara dia ini sudah agak berusia. Nah, mungkin kamu berdiri dengan seseorang yang bersiul anjing di sini ya, kerana ada gambar 2 ekor anjing di sini. Dan saya merasakan orang ini mungkin sangat suka bermain bola ya, teman-teman. Ada bola, mungkin dia sangat suka berolahraga, berjiwa keanak-anakan walaupun usianya sudah agak berusia. Nah, di sini tidak tertakluk teman-teman ya, mungkin ada yang lebih muda, ada yang lebih berusia ataupun usianya sepantaran dengan kamu. Yang pasti orang ini sangat menyukai ya sesuatu yang excited seperti ini, sangat menyukai excitement teman-teman. Dan orang ini saya rasa dia seorang yang cepat bosan akan sesuatu. Kita lihat lagi ya. Dia sentiasa inginkan sesuatu yang menyemangatkan semangatnya begitu. Orang yang cepat bosan teman-teman. Kita akan lihat lagi ya. Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini? Apakah hatinya hanya terpaku padamu? Be gentle with yourself. Saya merasakan orang ini sangat pandai menjaga dirinya. Mungkin beberapa di antara kamu yang berdealing ya dengan seseorang yang mungkin ya teman-teman tinggal bersendirian. Sama ada dia mempunyai pasangan atau mungkin saat ini dia berjauhan dengan pasangannya. Untuk dia yang sudah memiliki pasangan ataupun orang ini seorang jomblo, seorang yang sudah lama single, mungkin seorang janda atau duda yang sangat independen ya, sudah terbiasa akan menjaga dirinya dengan baik. Saya merasakan orang ini sangat lembut. Jika dia seorang wanita, dia sangat feminin. Jika dia seorang lelaki, dia juga sangat lemah lembut teman-teman ya. Di sini saya merasakan ya, mungkin kamu berdiri dengan seseorang yang mempunyai anak. Kerana kedua-dua gambar ini menunjukkan, kamu lihat ya, ada seekor anjing bersama anaknya dan di sini ada seekor rusa juga bersama anaknya. Mungkin kamu berdiri dengan seseorang yang mempunyai anak, single father, single mother, ataupun ini mungkin energi kamu sendiri. Seseorang yang sangat pengasih, pengasuh, seorang yang sangat besar kasih sayangnya. Saya merasakan orang ini berjiwa tenang, sangat menyayangi akan diri kamu, sangat menyayangi keluarganya. Jika dia mempunyai anak-anak, sangat menyayangi anak-anaknya ya. Kita akan lihat lagi. Dari sudut yang lainnya, saya merasakan seseorang yang sedang berdiri dengan kamu ini mungkin sangat rapat dengan sosok ibunya. Saya juga menangkap energi seperti itu teman-teman ya. Kita akan lihat lagi.
Siapakah dia dan bagaimanakah energi dia saat ini? Gossip dim your glow. Teman-teman, orang ini tidak menyukai gossip. Dia adalah seseorang yang tidak suka talking bad things about others. Maksudnya dia tidak suka bercakap sesuatu yang buruk tentang orang lain. Walaupun dia mungkin tidak menyukai seseorang, dia akan lebih mendiamkannya. Dia tidak akan sharing dengan kamu ataupun dengan sesiapa. Dia lebih cenderung, kalau mungkin ada masalah keluarga contohnya, dia mungkin akan bercerita dengan kamu, okey, salah seorang family members begini-begini. Tetapi dia cenderung tidak suka bergosip. Tidak suka kepada wanita yang bergosip, tidak suka kepada lelaki yang bergosip, dan dia sendiri tidak suka bergosip. Berkatakan sesuatu yang tidak baik tentang orang lain, merendah-rendahkan orang lain. Dia tidak suka ini. Orang ini seperti cenderung kalau dia tak suka, lebih baik diam saja daripada mengeluarkan kata-kata yang tidak indah. Kerana dia seorang yang bijaksana, teman-teman. Dia sedar jika dia mengatakan sesuatu yang tidak baik, sebenarnya itu hanya merefleksikan dirinya. Contoh, teman-teman jikalau saya sebagai contoh, saya berikan kamu contoh. Katakanlah saya seorang terror reader dan saya berkatakan sesuatu yang tidak baik tentang terror reader yang lain. Saya beri contoh maka ini tidak akan merefleksikan kepada terror reader yang lain, itu hanya akan merefleksikan diri saya. Mungkin contoh saya cemburu kerana terror reader lain lebih berkemampuan, berkebolehan, lebih baik dalam pembacaan, lebih jago. Maka teman-teman, apabila kita berkata sesuatu yang tidak baik kepada orang lain, sebenarnya jika kita ini orang yang bijaksana, kita boleh menangkap secara psikologi ini hanya merefleksikan diri kita, bukan orang lain. Tidak kiralah sama ada kita memburukkan rakan-rakan kita, ataupun kita memburukkan adik-beradik kita, keluarga kita, sanak saudara, our cousin sister, cousin brother, siapa pun yang kita burukkan, itu hanya akan merefleksikan diri kita. Yang menunjukkan kita ini sebenarnya kekurangan, tidak bersekemampuan orang lain, tidak sejago orang lain contohnya. Maka orang ini begitu, teman-teman. Dia tidak suka bergosip. Atau bila kawan-kawannya lingkungan pertemanannya bergosip, mengata-ngata orang, berkatakan sesuatu yang tidak baik, dia cenderung mendiamkan diri atau pergi meninggalkan kumpulan itu. Dia tidak suka bergosip kerana dia sangat ada awareness, kesedaran. Apabila kita memburukkan seseorang, seperti saya sampaikan awal tadi, sebenarnya itu tidak akan merefleksikan orang yang kita burukkan, orang yang kita cuba rendahkan. Kita hanya memburukkan diri kita. Kerana kita merasakan kita kekurangan. Mungkin ada hasad, dengki, cemburu. Wajarlah teman-temannya, we are dealing with human. Maka teman-teman, orang yang bijaksana, mereka akan dapat menangkap. Jika kamu memburukkan orang lain, mereka akan dengan cepat menangkap. Contoh lain teman-teman, mungkin kamu keluar dengan pacar kamu, suami kamu, isteri kamu. Dan kamu sedang keluar dengan mereka, mungkin di mall, tiba-tiba ternampak seorang cewek yang begitu cantik lalu di depannya. Dan kamu mungkin rasa cemburu kerana cewek itu begitu cantik. Kamu mula berkata dengan suami kamu, boyfriend kamu, pacar itu pakainya terlalu singkat, terlalu menonjol, bla bla bla, go on and on, Ini menunjukkan kamu tidak puas hati. Nah, pacar kamu, suami kamu, isteri kamu yang boleh menangkap, merasakan kamu cemburu. Maka kamu akan mengeluarkan kata-kata seperti itu. Nah, orang di ini sangat cenderung tidak suka bergosip ataupun berkata-kata sesuatu yang tidak indah. Kerana dia tahu nanti dia akan dilabel, dikategorikan sendiri oleh kamu. Maka dia cenderung lebih tidak suka bergosip, berkata yang tidak baik terhadap orang lain, tidak suka merendah-rendahkan orang lain. Dia seperti ada kesedaran yang tinggi. Mind his own business ataupun mind her own business. Dia lebih cenderung menjaga dirinya daripada sibuk menjaga tepi kain orang lain. Teman-teman jelas apa yang saya cuba sampaikan hari ini Maka orang ini tidak suka bergosip. Nah teman-teman, hari ini saya ingin memberikan sedikit tips bagi kita pihak wanita. Tidak kiralah sama ada kita berfizikal cantik ataupun tidak begitu cantik. It's okay. Apa yang mencantikkan kita adalah personality kita. Orang lelaki sangat put off. Pihak lelaki sebenarnya sangat put off jika karakter kita suka bergosip. Ataupun kita suka bila kita get on with our besties, with our girlfriend, kita mula bergosip tentang perempuan lain, tentang hal orang lain. Lelaki sebenarnya, pihak lelaki apabila mereka mendengar kita melakukan ini, sama ada di public, di tempat orang ramai ataupun bersendirian, ini menjatuhkan value kita di hadapan mereka.
Maka be very, very careful with what you say. Be very, very careful with how you talk. Be very, very careful dengan perbualan atau pertuturan kamu. Kerana sebenarnya ini adalah the major turn off. Major turn off tu adalah sesuatu yang benar-benar boleh membuatkan seorang lelaki, pihak lelaki kurang berminat dengan diri kita. Ini adalah poin-poin yang menjatuhkan kita. Maka ladies, dari pihak wanita, kerana saya juga seorang wanita, cuba jangan bergosip. Suka atau tidak, we mind our own business. Perbaiki diri kita. Jika kita merasakan ada orang lain yang lebih baik, bersainglah secara sihat. Jangan bersaing secara mengata orang ini, mengata orang itu. That is not healthy. Kelakuan yang tidak sihat. Ini nasihat saya. Saya cuma sharing dengan kamu di sini kerana saya perhatikan pihak lelaki kalau wanita itu benar-benar cantik, benar-benar penampilannya seperti mannequin seperti seorang patung yang sangat cantik. Tetapi jika wanita itu mulai bergosip lelaki akan put off. Mereka tidak suka melihatkan wanita yang apatah lagi mengata tentang orang lain. Lebih baik teman-teman fokuskan saja kepada kerja sendiri. Nah, ini sedikit sharing tips bagi pihak wanita. Jika kamu benar-benar ingin kelihatan berkualiti di hadapan pihak lelaki, kurangkan perbualan itu. Jangan seperti mak nenek teman-teman, seperti aunty. Ini benar-benar kamu boleh bertanyakan suami kamu atau pihak lelaki yang lain. Mereka memang tidak suka. Kerana ini akan menjatuhkan harga diri kita. Nah, mungkin beberapa di antara kamu di sini tidak bersetuju dengan pendapat saya, but trust me, I know. Kerana saya sudah mempunyai pengalaman seperti ini, kerana saya adalah seorang yang sangat suka observe. Saya adalah seorang yang sangat suka mengobserve kalau saya pergi ke mall, ke mana-mana pun saya akan duduk diam di satu sudut dan memerhatikan gerak-geri, cara orang bertutur, apa yang sedang berlaku di sekeliling saya. Dengan cara observation seperti ini, kita akan belajar bukan saja demi kebaikan diri kita, juga cara kita melayan orang lain. Nah, ini adalah sedikit sharing Di sini teman-teman, gossip dims your glow. Dengan jelas menunjukkan, jika ada gossip itu, akan memalapkan lampu yang bercahaya dari diri kamu. Gossip will dim your glow. Kamu sedang bercahaya, tetapi apabila kamu bergosip, cahaya itu akan dimalapkan. Dia adalah seseorang, baik seorang cowok ataupun cewek yang sedang kita bincangkan hari ini, tidak menyukai gosip, tidak menyukai bercakap tentang sesuatu yang buruk tentang orang lain. Kerana itu hanyalah akan merefleksikan diri kita teman-teman, bukan orang lain. Baik teman-teman, jika ada persaingan, bersainglah secara sihat. Okey guys, kita lihat lagi energi dia Pause, wow. Orang ini tidak terburu-buru teman-teman. Dia bukanlah seseorang yang suka dikekang, suka being pushed over atau suka di being rush Dia tidak suka jika kamu cuba membuatkan dia melakukan sesuatu dengan cepat, bergerak dengan cepat. Dia lebih suka tenang, santai di dalam hubungan ini, tidak bersikap terburu-buru. Dia seorang yang sangat tenang, mungkin seorang yang sangat beribadah, dan dia sangat sukakan alam sekeliling, pecinta alam. Dan dia seorang yang sangat menyukai kawasan yang terbuka untuk mencapai ketenangan di hati, suka bersendirian, sukakan ketenangan, tidak suka suasana yang bising-bising di mana terlalu ramai orang, walaupun dia adalah seorang yang sangat menyukai perhatian. Tetapi dia seorang yang jiwanya sangat tenang teman-teman. Tidak suka jika kamu nagging the whole day. Sama ada kamu lelaki atau wanita yang menonton, keep nagging berletir teman-teman. Dia tidak sukakan itu. Dia lebih sukakan keep it simple and sweet. Jangan nagging berpanjangan, kalau marah itu berpanjangan, repeating your words. Dia tidak sukakan itu. Dia seorang yang berjiwa tenang. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi energy C dia, yang seseorang yang hanya ada kamu di hatinya. Kita akan lihat lagi. Apakah hatinya hanya terpaku kepada dirimu? Kita akan lihatkan energy C dia. Be present. Teman-teman, orang ini ada kesetiaan dari hatinya buat kamu Walaupun dia kelihatan seperti santai, tidak terburu-buru, tidak suka dikekang, menyukai kebebasan, orang ini datang dan pergi, tetapi present. Dia sentiasa ada untuk kamu. Contohnya mungkin dia mendiamkan diri jika kamu mendiamkan diri. Ini melelahkan kamu. Jika kamu mendiamkan diri kerana kamu inginkan perhatian dari dia. Mungkin kamu ingin dia duluan yang texting kamu. Kerana selama ini kamu yang sering-seringan texting dia. Tetapi dia hanya mendiamkan diri. Itu tidak bermaksud dia tidak ada di sana untuk kamu. Orang ini walaupun
perangai, kelakuan dia agak melelahkan kamu, membuatkan kamu capek, kamu diam, dia juga diam. Kamu tidak texting, dia juga tidak akan texting. Tetapi orang ini sentiasa ada untuk kamu di sini. Teman-teman, dia juga merupakan seorang sahabat pendengar yang baik. Orang ini ada kesetiaannya untuk kamu, tetapi dia tidak menunjukkan ciri-ciri ini kepada kamu. Seperti saya menahan perasaannya, mungkin orang ini juga memakai topeng. I don't know guys, saya juga menangkap energi yang sama di dalam pembacaan hari ini. Tetapi ada kesetiaan untuk si dia. Jika kamu perlukan dia, dia akan hadir. Dia akan lakukan apa saja untuk membahagiakan kamu, tetapi orang ini seperti kayu. Jika tidak di kamu yang duluan, dia tidak akan bergerak. Mager orangnya. Kamu jelas teman-temannya, ada sisi kesetiaan dari orang ini. Mungkin orang ini juga mempunyai haiwan peliharaan, seekor anjing, atau kamu berdiri dengan seseorang yang bersio anjing di sini, atau ini mungkin sio kamu sendiri teman-teman ya. Tetapi saya merasakan kadang-kalanya teman-teman, energi pembacaan boleh terbolak-balik. Saya merasakan kamu berdua ya, sering ada buat satu sama lain. Jika dia perlukan kamu, kamu akan hadir untuk dirinya. Jika kamu perlukan dia, dia pasti akan hadir untuk diri kamu. Jelas ya teman-teman? Okey, kita akan lihat lagi. Bagaimanakah energi si dia? Apakah hatinya hanya terpaku padamu? Nah, di sini teman-teman ada energi kesetiaan dari orang ini. Reconsider your commitments. Teman-teman, kamu berdiri dengan seorang yang agak sibuk ya. Nah, sisi kelemahan orang ini, apabila dia sibuk teman-teman, dia ada sisi pengabaian. Maksud saya apa teman-teman? Jika dia sibuk, dia akan lupakan orang-orang yang dia sayangi. Dia ketepikan dahulu. Dia akan fokus kepada pekerjaan, mencari uang. Apa yang penting, yang perlu diprioritasikan, itu yang akan dia lakukan dulu. Orang ini begitu sibuk. Bukan sahaja di tempat kerja, jika dia pulang dari kerja, pekerjaan di rumah itu juga akan dia lakukan. Walaupun mungkin dia seorang cowok ya, bukan cewek, dia tetap akan melakukan kerja-kerja di rumah seperti menyapu. Jangan lupa ya, awal tadi saya ada mengatakan, baik seorang cewek ataupun cowok, dia seorang yang lemah lembut. Maka dia akan lakukan tugas-tugas di rumah. Mungkin membantu pasangannya. Jika kamu berdiri dengan seorang yang memiliki pasangan, atau jika dia seorang jomblo, dia akan tetap pulang ke rumah menyapu, masak air panas. Mungkin dia akan membuat kerja-kerja kebun, mencabut rumput, something like that, mengemas rumah. Dia akan memastikan rumahnya rapi dan kemas. Dia bukan sahaja sibuk di tempat kerja, tetapi juga akan melakukan kerja-kerja di rumah. Orang ini cenderung ya menyukai alam semesta. Dia sangat pencinta alam. Sama ada dia akan keluar berolahraga atau orang ini akan bersenam di rumahnya. Maka dia akan memastikan kawasan rumah itu bersih, selesa, nyaman untuk bersenam, melakukan aktiviti di luar rumah. Maka dia tetap akan melakukan pelbagai pekerjaan. Maka orang ini seperti ada kalanya ya, so distracted, terganggu dengan kerja-kerja sehariannya, sehingga dia terpaksa ketepikan kamu dan kelihatan seperti seorang yang tidak memberikan perhatian kepada kamu. Padahal teman-teman, jika kamu yang duluan texting, dia pasti hadir buat kamu di sini. Dia akan melayan kamu. Baik, kita akan lihat lagi ya. Tetapi orang ini akan memprioritasikan apa yang penting dahulu. Kita akan lihat lagi. Energi si dia saat ini, apakah hatinya hanya terpaku padamu? Wow, a new day. Nah, orang ini teman-teman, mungkin ada beberapa di sini yang bersio kambing dan bersio ayam dan anjing tadi ya. Saya merasakan dia seperti seekor ayam jantan ini. Dia mempunyai keegoan yang luar biasa, tidak akan tunduk kepada kamu. Dia seseorang yang sangat menyukai perhatian, akan berkokok seperti ayam jantan ini hanya untuk menarik perhatian lawan jenis. Dia seorang yang mempunyai kepercayaan diri yang baik dan dia sangat-sangat sukakan perhatian, juga pujian-pujian dari kamu. Orang ini sangat sukakan compliments, sangat suka menarik perhatian orang lain. Saya lebih menangkap zodiak berelemen Aries, Leo, Sagittarius. Sangat sukakan pujian, sangat sukakan bila diperhatikan, berjiwa seorang kanak-kanak. Seperti anak-anak teman-teman ya, kadang-kadangnya bersikap tidak matang. Ada manja-manjanya, sukakan perhatian, mudah sensitif, mudah ngambek dan sebagainya. Tetapi dia seorang yang sangat ego, mempunyai keegoan yang luar biasa.
tidak akan tunduk kepada kamu. Kamu harus mengikuti caranya, dia tidak akan mengikuti cara kamu. Tetapi teman-teman, jauh di dalam hatinya yang paling dalam, walaupun ayam apabila berkokok teman-teman ya, dadanya akan dikedepankan. Looking like a very macho ya, wanita yang begitu standard. Tetapi jauh di lubuk hatinya yang paling dalam teman-teman, orang ini sebenarnya sangat fragile, sangat mudah dilukai, sangat mudah tersinggung. Dia mempunyai kepekaan yang luar biasa ya, a very sensitive person. Tetapi dia jiwa penyayang, sangat penuh dengan kasih sayang orangnya. Seperti saya sebutkan awal tadi ya, mungkin beberapa di antara dia di sini sangat rapat dengan sosok ibunya. Baik teman-teman, kamu cuba sesuaikan kad mana yang tertarik ya dengan energi kamu, yang boleh kamu rasakan can relate with somebody. Mungkin tidak semua kad di sini akan sesuai dengan kamu. Kamu cuba ambil yang mana sesuai sahaja. Ask for help. Wow, teman-teman, di sini ada dua energi ya. Saya merasakan orang ini saat ini sedang kesepian. Dia memerlukan bantuan, tetapi kerana keegoan, jaim menjaga image yang luar biasa, dia cenderung memasrahkan ini kepada doa-doa. Di dalam doa-doanya, dia seperti dia boleh meminta bantuan, membuka mulut dan meminta bantuan, pasti ada akan yang membantu. Tetapi orang ini teman-teman ya, dia cenderung melakukan segala sesuatu independently, susah senang ditanggung sendiri, dan dia sepertinya tidak mahu menyusahkan orang lain. Maka ini menunjukkan ada kalanya ya, sikap seperti ini yang tidak mahu meminta bantuan kamu, orang lain, membuatkan seperti dia ini seperti tidak begitu berminat akan diri kamu, ataupun tidak cenderung ya mempergunakan kawan-kawannya sebaik mungkin. Dia lebih suka jika senang ataupun susah, dia seperti rely on himself, rely on herself. Dia tidak mahu menyusahkan orang-orang di sekelilingnya. Seperti keadaan terbiasa ya, dengan melakukan segala sesuatu itu sendirian. Baik teman-teman, kita lihatkan pula dari segi energi hubungan kamu dan dia saat ini, apakah hatinya hanya terpaku padamu? Kita akan lihatkan ya, dari segi energi hubungan, apakah hatinya hanya terpaku padamu? Dari segi energi hubungan, apakah hatinya hanya terpaku padamu? Baik, ada satu kad yang loncat di sini teman-teman ya. Wow, anxiety. Saya menarik energi seseorang yang sedang galau, sedang risau teman-teman ya, worrying about something ya. Saya merasakan ada ketakutan dari hati orang ini, ketidakpastian, keraguan, kegalauan fikiran, memikirkan kondisi hubungan kamu dan dia. Nah, apakah yang membuatkan orang depresi, anxiety teman-teman? Sudah pastilah kamu penting ya. Sewajarnya jika kamu tidak penting, kenapa dia harus galau? Nah, mungkin di sini dia sedang galau mengenai keadaan keuangannya, mungkin dia sedang galau, sedang risau ya, keadaan kehidupannya. Tetapi I cannot help teman-teman ya, saya merasakan orang ini merindukan kamu. Apatah lagi jika dia sedang memblokir kamu, tidak berkomunikasi, tidak ada pertemuan, hubungan yang seperti mulai dingin. Saya merasakan orang ini memikirkan kamu saat ini. Dan boleh dikatakan ya, 80% daripada kad pertama ini, saya berani mengatakan orang ini hatinya masih ada kamu. Hatinya masih terpaku kepada kamu, tetapi sepertinya mungkin ya teman-teman ya, ada sesuatu yang berlaku, ada halangan di dalam hubungan ini yang membuatkan dia merasakan saat ini seolah-olah dia takut kehilangan diri kamu. Lebih kepada energi kerinduan, memikirkan sehingga tidak boleh tidur, kurang makan yang tidak teratur, tidak menguruskan diri dengan baik, tidak menyikat rambutnya, tidak menguruskan dirinya, tidak merapikan dirinya, seperti terlalu kacau ya, memikirkan kondisi, takut kehilangan kamu di sini. Orang ini sepertinya sedang merindukan kamu. Kita akan lihat dengan lebih jauh. Energi hubungan, apakah hatinya hanya terpaku pada dirimu? Door to romance. Wow,
memang jelas teman-teman ya. Kad kedua yang bersebelahan dengan anxiety ini bukan kad material ya, bukan kad pentacles, tidak menunjukkan kepada dunia keuangan. Bersebelahan dengan anxiety menunjukkan orang ini sedang galau akan hubungan ini. Kamu lihat ya, ada hati yang di dalam sangkar, seperti seseorang yang menahan rasa cintanya kepada kamu. Apakah di sini mungkin ada yang sedang berdiri dengan seorang pelajar yang masih lagi belajar, maka tidak boleh terburu-buru, ataupun di sini mungkin ada perbezaan agama di antara kamu dengan dia, perbezaan usia, rintangan, halangan, tidak mendapat dukungan keluarga, orang tua dan sebagainya, membuatkan hati ini terpaksa diletakkan di dalam sebuah sangkar. Hati yang terkunci, padahal mencintai kamu. Orang ini benar-benar mencintai kamu, tetapi dia merasakan terpaksa ya mengunci perasaan ini, seperti tidak dapat menunjuk rasa cinta ini kepada kamu. Ini membuatkan dia benar-benar galau. Beberapa di antara dia sudah pun menjauhi kamu, menghindar dari koneksi ini, atau mungkin lebih parah lagi, menutup semua akses agar kamu tidak dapat mencarinya lagi. Kerana dia merasakan cinta ini tidak dapat diteruskan. Seperti ada halangan, mungkin ya, cinta segitiga, cinta bersegi-segi. Pasti kamu sudah bosan teman-teman ya dengan perbezaan ini yang sering berulang. Rintangan dan halangan tetaplah halangan, maka mungkin ada halangan dalam hubungan ini membuatkan orang ini terpaksa menahan rasa cintanya kepada kamu. Contoh lain, mungkin kamu sudah mempunyai pasangan atau kamu berdealing dengan seseorang yang sudah berkeluarga atau mempunyai pasangan. Kita lihat lagi teman-teman ya. Orang ini sedang galau, yang menunjukkan apa? Masih ada kamu di dalam hatinya. Hanya ada kamu ya yang terpaku di dalam hatinya. Healer of the ages. Teman-teman, orang ini sedang berpasrah, sedang healing, sedang cuba move on dari kamu, sedang cuba memperbaiki kondisi ini agar kamu memahami mengapakah dia menjauh, mengapakah dia mendiamkan kamu. Dia cuba berpasrah. Dia seperti merasakan jika ada jodoh tidak akan ke mana. Maka dia memasrahkan hubungan ini di tangan takdir dan cuba healing ya. Cuba healing dan cuba move on daripada koneksi ini, dan saya merasakan jiwanya agak tertekan. Mengapa dia sedih? Kerana ada cinta teman-teman. Hatinya hanya terpaku padamu. Dia masih memiliki cinta ini untuk kamu. Maka dia terpaksa mengharungi ya proses healing ini untuk move on, masih dalam proses untuk move on, pergi dari kamu. Mungkin orang ini sudah pun menghindar dan seperti saya katakan tadi, mungkin memblokir, tidak berkomunikasi dengan kamu dan tidak ada pertemuan dengan kamu di sini. Ingin kamu cuba sedaya upaya melupakan dirinya, dia juga melakukan perkara yang sama. Kita lihat lagi ya. Di sini ada Fourth Chakra Archangel Raphael. Teman-teman, orang ini merupakan seorang empath. Maka dia dapat merasakan apa yang sedang kamu rasakan. Dia menyedari yang kamu mencintai dengan tulus. Tidak ada orang yang mencintai si dia ini dengan tulus. Saya juga dapat merasakan dia juga mencintai kamu dengan sangat tulus. Maka jika kamu bertanyakan kepada tema readingan hari ini tanpa membuka tarot deck, saya boleh katakan 95% teman-teman ya, 95 to 98% hatinya hanya terpaku untuk kamu. Teman-teman, orang ini boleh merasakan emosi kamu. Tetapi di sini sepertinya ada halangan, rintangan di dalam hubungan ini ya, khususnya cinta yang bersegi-segi atau mempunyai perbezaan agama. Ini membuatkan saling terpaksa ya berkorban demi hubungan ini. Kerana hubungan ini tidak mungkin dapat dilanjutkan kecuali salah satu daripada kamu mengalah ya dari soal agama ataupun mengharungi banyak pengorbanan teman-teman. Banyak pengorbanan yang harus diberikan di dalam hubungan ini. Di sini ada Seven Chakra Archangel Uriel. Wow, teman-teman, saat ini dia seperti menggunakan kepalanya, logikanya dalam mengendalikan isu di sini. Crown Chakra ya, Crown Head. Teman-teman, orang ini terpaksa menepikan soal emosi daripada Fourth Chakra Archangel Raphael tadi dan cuba menggunakan akalnya, menggunakan logika untuk mengharungi masalah dalam hubungan ini. Jika dia menggunakan emosinya teman-teman, dia akan sedih. Maka dia cuba sedaya upaya untuk bersikap liberal, cuba menggunakan akalnya,
tidak menggunakan emosinya dalam menangani masalah hubungan ini bersama kamu. Dia juga mengalami kesukaran untuk move on sebenarnya. Maka mungkin beberapa di antara dia bertindak untuk mengosongkan profile picture, menukar gambar profile picture, tidak lagi kontak kamu, kamu tidak lagi dapat melihat dia online, atau paling parah teman-teman, dia akan memblokir kamu. Kerana dia tidak tahu apakah cara terbaik untuk menyelesaikan isu perasaan ini dengan kamu. Orang ini sebenarnya teman-teman, walaupun dia memblokir, ghosting, masih ada kamu di hatinya. Tetapi cara terbaik, cara termudah adalah dengan menggunakan cara yang paling sakit. Setega ini teman-teman. Dia terpaksa melakukan ini, dia berbalik kepada kad yang pertama di sini. Kelakuan, sikapnya ini membuatkan dia, kamu lihat gambar yang pertama ya. Bottom of the deck di sini kamu lihat teman-teman. Ask for help. Orang ini bukan saja memasrahkan hubungan ini ke tangan takdir, dia juga seperti memasrahkan hubungan ini di dalam doa-doanya. Meminta bantuan ya, daripada alam semesta, daripada malaikat pelindung. Bagaimanakah cara untuk mengatasi masalah ini? Jika dia sedang memblokir kamu, tidak berkomunikasi, dia juga merasa kesakitan itu. Dia menyedari, sebenarnya teman-teman, Fourth Chakra Archangel Raphael, orang yang mempunyai heart compassion. Seorang yang mempunyai empat yang sangat tinggi. Dia boleh mengesan emosi kamu. Jika dia menyakiti kamu, dia juga turut disakiti. Maka dia dapat merasakan ya, apa yang sedang dia berikan kepada kamu saat ini. Kondisi hubungan ini sepertinya tidak baik-baik. Tetapi apakah hatinya hanya terpaku kepada kamu? Jika saya lihatkan kepada kad ini teman-teman, setakat ini, saya boleh katakan 98% hatinya hanya terpaku padamu. Community. Teman-teman, orang ini sekarang ini sedang menghabiskan masanya dengan rakan-rakannya. Kerana dia seperti ingin menjalankan hidupnya seperti biasa, saya juga merasakan beberapa di antara kamu juga cuba menguatkan semangat, menjalankan hidup kamu seperti biasa, mungkin keluar meraihkan tahun baru ini ya. Kita baru di bulan Januari, masih meraihkan tahun baru ini bersama rakan-rakan, cuba mengalihkan emosi kesedihan daripada hubungan di masa lalu, hubungan tahun lalu dengan orang ini, dan cuba community ya, get together dengan kawan-kawan, keluar bersama rakan-rakan. Walaupun kamu melakukan ini ya, pertemuan bersama rakan-rakan dan sebagainya, tetapi jauh di hati masing-masing, saya menangkap ada energi kerinduan. Sudah saya tangkap daripada kad pertama tadi ya, merindukan satu sama lain. Seperti kawan-kawan ini tidak komplit tanpa kamu, tanpa kehadiran kamu. Dan di sini juga saya menangkap ada sedikit energi cinta segitiga di sini. Mungkin beberapa di antara kamu sedang menjalankan cinta segitiga. Sama ada ini energi pasangan kamu ataupun orang ketiga. Kamu sesuaikan sahaja. Energi hubungan, hostility. Teman-teman, saya merasakan ada beberapa di antara kamu di sini yang sudah agak marah ya. Sudah agak lelah dengan koneksi ini, dan mungkin ada beberapa di antara kamu cintanya sudah semakin menurun terhadap orang ini. Tetapi kamu masih wondering ya, berfikir apakah hatinya hanya terpaku untuk kamu. Walaupun beberapa di antara kamu saya boleh menangkap energi di tahun baru ini, cinta kamu kepada si dia mulai pudar kerana kamu merasakan cukuplah ya, setakat ini sudah banyak disakiti, sudah banyak kali dikecewakan, terlalu banyak penundaan, tidak ada kejelasan, tidak ada kepastian, sikap acuh tak acuh dari orang ini. Maka ini membuatkan percentage ya, rasa cinta kamu kepada dia menurun. Maka di sini teman-teman, saya merasakan walaupun perasaan cinta itu semakin hari semakin menurun, pasti kamu masih bertanya apakah hatinya hanya terpaku kepadamu, kerana ada kerinduan dari energi masing-masing di sini yang saya tangkap. Maka teman-teman, saya boleh pastikan dengan jelas ya, hati orang ini hanya terpaku kepadamu. Walaupun dia ingin move on, memasrahkan hubungan ini di tangan takdir, dan dia juga keluar ya dengan rakan-rakannya seperti ingin bergembira, cuba ketepikan isu ini agar dia tidak galau dan sedih. Tetapi apabila dia bersendirian, dia memikirkan kamu. Dia sangat terkesan akan kehadiran kamu, pernah berkenalan dengan kamu, pernah mempunyai memori-memori dengan kamu di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan dengan lebih jelas lagi menggunakan tarot deck ini ya. Kita kupas lagi. Apakah masih ada kamu di hatinya si dia? Apakah hatinya hanya terpaku padamu? Kita klarifikasikan menggunakan tarot deck ini. Apakah hatinya hanya terpaku padamu? Walaupun dalam kesibukan bekerjanya,
keegoan yang luar biasa. Kerana di sini saya menangkap ada energi kesetiaan dari orang ini. Baik teman-teman, kita akan lihatkan ya. Apakah hatinya hanya terpaku padamu? Okey teman-teman, untuk menyingkatkan waktu, saya akan gunakan intuisi dan menarik kad-kad ini. Bantu saya jika setakat ini kamu merasakan dapat mengaitkan energi ini dengan seseorang. Walaupun mungkin ya 5% sahaja yang resonate. Cuba fokuskan dia di sini dan kita lihatkan keseluruhan pembacaan. Apakah energi orang ini akan ditarik, resonate atau tidak dengan kamu. Jika tidak diresonate, maksud saya jika tidak resonate, jangan dipaksakan. Jangan cuba sesuaikan ya energi orang lain dengan kondisi hubungan kamu. Tetapi jika resonate, kamu fokuskan wajah dia di sini. Kita akan gunakan intuisi dan menarik kad ya orang ini di sini. Baik. Queen of Cups. Teman-teman, di sini dengan jelas ya ada penglibatan orang lain, cinta yang bersegi-segi di dalam hubungan ini. Keadaan ini berbalik semula ya. Queen of Cups berbalik semula kepada kad anxiety di sini. Menunjukkan seseorang yang sedang galau, banyak memikirkan, ada rasa kehilangan, kesepian, ada rasa ditinggalkan di sini. Dan dalam posisi gadis jelita ini, saya merasakan beberapa di antara kamu, mungkin tidak semua, sudah lama tidak bertemu dengan orang ini atau mungkin sudah ditinggalkan agak lama ya, dalam lingkungan 2 tahun ke atas, or maybe more than that, sedekat lamanya. Saya merasakan beberapa di antara kamu masih menantikan kepulangan orang ini. Kesetiaan cinta kamu kepada dia begitu tulus dan melalui Queen of Cups saya boleh pastikan kamu benar-benar, no joke, kamu benar-benar disakiti di sini. Sehingga ada yang memegang ataupun masih ya, begini teman-teman, seperti ada beberapa di antara kamu ya, yang sehingga berdendam, hostility akan orang ini. Seperti kalau boleh ya, ingin membalas dendam, ingin ada karma-karma yang harus dia lalui atas perbuatan dia kepada kamu. Setelah memanfaatkan kamu, setelah dia puas, dia pergi. Dan kamu ditinggalkan kesepian. Ada ciri-ciri yang seperti seseorang yang dimanfaatkan juga di sini dari segi tubuh badan ataupun dari segi keuangan. Tanpa ada ikatan sah. Nah, di sini teman-teman saya merasakan kamu benar-benar disakiti. Dan orang ini sepertinya, kerana ini adalah kad kita menunjukkan dia juga ya teman-teman ya. Saya merasakan dia menyesal. Dia memikirkan apa yang dia lakukan kepada kamu dan kini dia sudah kehilangan ya seorang seperti kamu yang benar-benar mencintai dia, seorang pendengar yang baik dan dia kehilangan seorang yang tulus mencintai si dia. Dia menyedari itu teman-teman. Jangan lupa ya, kita ada Fourth Chakra Archangel Raphael tadi yang menunjukkan seorang empath yang dapat merasakan heart compassion, dapat merasakan sisi emosi kamu dan dia juga mempunyai aura healing yang baik. Kamu lihat di sini ada Healer of the Ages. Dia juga sedang memproses ini. Cuba move on, cuba healing. Di sini teman-teman, Seven of Cups, saya merasakan bukan saja hatinya masih terpaku kepada dirimu, dia sedang melamunkan kamu. Seven of Cups, kamu lihat ya, seorang yang merenung, ada bulan yang besar di belakang ini yang menunjukkan energi kerinduan yang sangat mendalam. Nah, apabila orang ini merindukan kamu dan melamunkan kamu, dia cuba menyembunyikan emosi ini dari orang di sekelilingnya. Khususnya, jika kamu berdiri dengan seorang yang sudah memiliki pasangan, dia akan pastikan ya, pergi ke tempat yang tidak ada orang, bersendirian, seperti gambar yang pertama ini, tidak dilihat oleh sesiapa, dan merenungkan kamu. Dia banyak melamunkan kamu di tahun baru ini, memikirkan apa yang sudah dilakukan kepada kamu. Mungkin ada yang sudah berpisah bertahun-tahun. Dia mulai berfikir ya, selalunya memang begini teman-teman. Orang yang mengghosting, maka mereka lah yang akan ada rasa bersalah ini. Mereka yang banyak memikirkan kamu. Di sini saya merasakan dia tidak dapat memperlihatkan kesedihannya, kerinduannya kerana mungkin ada orang di sebelah ya, seperti pasangan sah, keluarga, apatah lagi jika ini adalah cinta segitiga, cinta yang sembunyi-sembunyi, maka dia cenderung pergi ke tempat yang tidak ada orang, pause, menenangkan dirinya, memejamkan matanya seperti gambar ini, cuba menghirup udara yang segar, melamunkan kamu.
memikirkan saat-saat yang indah. Teman-teman, maaf ya, ada bunyi bising ya. Saya merasakan hatinya masih lagi terpaku kepada dirimu dan dia sedang melamunkan, merenungkan kamu dan merindukan kamu. Kita akan lihat dengan lebih jauh ya teman-teman. Apakah masih ada kamu di hatinya? Setakat 2 kad yang keluar ini, saya boleh katakan ya. Jawapannya ya teman-teman ya. 100%. Dia masih, hatinya hanya terpaku untuk kamu, tetapi di sini ada rintangan dan halangan yang memaksa dia memakai topeng, tidak menunjukkan emosi sebenarnya, apa yang dia rasakan. Contohnya dia sedang sedih memikirkan kamu, tetapi dia terpaksa menunjuk sikap yang gembira. Seperti ayam jantan yang berkokok dengan kuat, seperti nothing is wrong, everything is fine. Supaya orang ramai dapat melihat yang dia baik-baik sahaja. Mungkin tidak mahu ada keluarga yang tahu, pasangan yang tahu, emosi dia, emosi terdalam dia buat diri kamu. Saya merasakan orang ini sangat terkesan ya akan kehadiran cinta kamu di dalam hatinya dan ada energi menyesal di tahun baru ini. Mungkin teman-teman ada hasrat untuk kembali, tetapi orang ini belum tahu caranya. Energi ya, kamu lihat ada gambar bulan yang besar, dia sangat-sangat merindukan kamu dan sepertinya bulan itu melambangkan perubahan, something that's going to change or keep on changing. Dia ingin merubah sesuatu tetapi termenung, tidak tahu caranya. Sepertinya ke depan nanti akan ada perubahan ya dari orang ini, itu yang saya rasakan. Kita lihat lagi. Nah, kamu lihat teman-teman, Knight of Sword. Gambar ini teman-teman ya, Knight of Sword ini sering disalah tafsirkan. Setengah tarot reader akan mengatakan dia orang yang tidak berjiwa romantis. Tetapi saya bertegas mengatakan orang ini berjiwa romantis. Cuma sama ada dia memilih untuk ke arah romantis ataupun tidak. Ini adalah energi Gemini. Sebenarnya teman-teman, dia berjiwa romantis. Cuma keegoan yang luar biasa, degil. Gemini ini juga seorang yang degil dan keegoannya luar biasa teman-teman. Maka dia cenderung tidak menunjukkan sisi romantisnya. Ada tarot reader yang akan mengatakan Knight of Sword ini adalah seorang yang tidak romantis. But my argument is, dari sudut saya ya teman-teman, tidak ada salah ataupun yang betul. Di sini saya tidak menembak sesiapa. Bagi saya teman-teman, setiap opinion itu kita hormat ya teman-teman. Setiap pandangan, setiap tarot reader itu mempunyai pandangan masing-masing dan I'm okay about it ya. Kita harus hormat kerana setiap tarot reader itu akan membaca menggunakan intuisinya. Tetapi saya bertegas dia adalah seorang yang romantis. Seperti saya katakan tadi, sama ada dia memilih untuk ke arah itu, jika diizinkan sudah pasti dia akan menunjuk sisi ini kepada kamu. Tetapi jika tidak diizinkan, kamu jangan lupa Gemini ini ada 2 wajah ya, 2 muka, 2 kepala yang menunjukkan flexibility. Sama ada dia ingin ke kiri atau ke kanan, mampu adapt dengan situasi, mampu menyesuaikan diri dengan keadaan. Saya merasakan dia seorang yang romantis. Banyak yang ingin dia berikan kepada kamu. Ketulusan cinta ya, seekor serigala putih. Tetapi teman-teman, saat ini sedang dalam salju ini ya, kedinginan. Sesuatu yang perlu dihentikan. Sepertinya hubungan kamu dengan dia sepertinya sedang dingin, sedang stagnasi, tidak dapat bergerak, tidak ada kemajuan. Dan apakah dia seorang yang romantis? Menurut saya, yes. Cuma apakah dia mampu melakukan ini? Nah, orang ini ada sedikit sikap kurang sabaran. Very impulsive. Dia akan mengikuti kata hatinya. Sering berubah-ubah. Sekejap begini, sekejap begitu, mengikuti arus angin yang tiup, teman-teman. Apatah lagi jika ini zodiak Gemini yang mempunyai 2 wajah atau 2 kepala, sebentar sebelah sini, sebentar lagi sebelah sana. Agak sukar untuk kamu ya memahami orang ini. Kamu sebenarnya tidak tahu, mungkin kamu mengenali dia sangat lama, tetapi tidak tahu sebenarnya apa yang dia inginkan kerana orang ini seperti energi bulan itu sering berubah-ubah. Tetapi kerana kamu begitu mencintai dia, kamu menerima dia seadanya. Di sini saya tepat sekali. Saya tahu itu teman-teman. Ini bukan memuji diri sendiri teman-teman. Saya faham dengan intuisi saya. Ya, saya tidak perlukan orang lain mengatakan, kamu pembaca yang baik, kamu pembaca yang tidak baik. I don't need all that. Kita tahu ya kemampuan diri kita, kelemahan kita. Dan saya senantiasa embrace. Kelemahan itu untuk diperbaiki. Maka perlukan kelemahan untuk memperbaiki diri. Jika kita tahu di manakah kekuatan kita,
kita cuba sharing dengan orang lain, bantu. Apa yang boleh dibantu, bantulah ya. Jangan hanya melihatkan dari sudut wang ya, berbayar. No. Di sini kalau boleh bantu, kita bantu. Di sini teman-teman, beberapa di antara kamu sangat sukar memahami orang ini. Walaupun mungkinnya sudah berkenalan seumur hidup, tetapi agak sukar. Ada kalanya dia ni seperti jigsaw puzzle kepada kamu, sebuah teka-teki yang perlu kamu selesaikan. Dia bersikap seperti ini dengan kamu, walaupun mungkin ya, beberapa di antara kamu mungkin contohnya berkenalan dari zaman kanak-kanak. Sudah mengenali orang ini almost your whole lifetime. Tetapi ada kalanya, dia memberikan karakteristik yang impulsif, begitu sukar untuk ditebak. Ini menyukarkan kondisi hubungan ini. Nah, teman-teman, jika saya sedikit laju dalam membacakan readingan hari ini, maafkan saya, kamu boleh replay. Baik, teman-teman, kita akan teruskan. Daripada kad ketiga ini, Knight of Swords, orang ini tetap ada hatinya kepada kamu. Tetapi cuma teman-teman ya, dia seperti impulsif, datang dan pergi. Ada kalanya memberikan kamu ya, impression seperti dia tidak tahu apa yang dia inginkan dalam hidupnya. Apakah yang benar-benar yang dia inginkan? Dia sendiri belum tahu. Seperti saya sebutkan tadi, berjiwa anak-anak seperti seorang yang tidak bersikap matang, dia sendiri belum berproses untuk mengetahui atau dia betul-betul tidak tahu apa yang dia inginkan. Ini membuatkan kamu pusing, teman-teman. Walaupun mungkin beberapa di antara kamu sudah mengenali dia sejak zaman kanak-kanak. You know, you can get to know a person forever, tetapi masih mempelajari si dia walaupun sudah 50 tahun. Trust me guys, perkara ini berlaku. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi ya. The Magician. Wow, teman-teman, kamu berdiri dengan seseorang ya yang mampu melakukan pelbagai cara untuk memutar-belitkan fakta. This person bukan saja berubah-ubah apabila bersebelahan dengan Knight of Swords, seorang yang datang dan pergi, seorang yang impulsif, dia juga merupakan seorang yang kreatif, mampu menyesuaikan dirinya dengan apa jua keadaan. Dengan kamu, contoh, saya bagi contoh yang senang. Katakanlah kamu seorang wanita yang menonton. Ataupun jika kamu seorang cowok yang menonton, kamu terbalikkan saja. Dia tahu bagaimana untuk bermain dengan wanita ini, bagaimana untuk berkata-kata dengan wanita ini, bagaimana untuk adapt, menyesuaikan diri dengan wanita yang lain, yang ketiga ini. Kalau kamu seorang wanita yang menonton, tahu bagaimana untuk berbicara, mengendali cowok ini, bagaimana pula untuk mengendali cowok yang lainnya. Orang ini mempunyai pelbagai cara. Dia mempunyai all the tools untuk mewujudkan sebuah magic. Nah, di sini teman-teman, dia cenderung orang yang magical. Sangat cenderung, kata-katanya sangat manis, teman-teman. Ada kelembutan yang boleh membuatkan kamu cair. Maka teman-teman, di sini ada dua energi. Salah satu, hatinya masih terpaku untuk diri kamu. Satu lagi, orang ini sepertinya sangat mudah menarik lawan jenis. Banyak yang termakan dan tergoda akan kata-katanya. Dia mampu mencairkan lawan jenis dengan begitu so easy. Apatah lagi, ini adalah planet Mercury, kedua-duanya Gemini. Planet Mercury adalah planet communication dan sangat mudah ya, dengan kata-kata yang begitu manis, pijak semut pun tak mati, teman-teman. Dengan mudah dia dapat membeli hati kamu just like that. Maka kamu akan tergoda dengan orang ini. Nah, hari ini kita tidak membincangkan ke arah itu. Daripada kad keempat ini sehinggalah The Magician, apakah hatinya hanya terpaku untuk kamu? Jika kita look at the basic meaning of the original card ya, ini adalah maksud dasarnya kad The Magician, seseorang yang mencintai kamu dengan tulus. Ini adalah maksud dasar The Magician di sini. Nah, berbalik kepada tema readingan hari ini, apakah hatinya hanya terpaku kepada kamu? Jawapannya yes. Orang ini mementingkan kamu di hatinya, akan melakukan apa saja cara untuk mengikat kamu. Dia mencintai kamu dengan tulus. Jika hubungan ini memungkinkan, ingin membawa hubungan ini ke tahap atau ke jenjang yang lebih serius, seperti ke tahap pernikahan. Baik teman-teman, kamu sesuaikan energi siapa ya yang tertarik di sini. Kerana orang ini mulutnya sangat manis, sangat dapat menangkap hati kamu dan juga orang lain. The Magician ini mampu ya, very tricky person. Saya lebih suka menggunakan perkataan tricky daripada perkataan manipulasi. Kerana tricky ini sesuatu yang kita tidak boleh tebak. Manipulation masih boleh ditangkap. Itu menurut saya teman-teman ya. Tetapi tricky ini wow, very very tricky. Banyak silap matanya ya, trickynya.
Baik teman-teman, kita akan lihat lagi. Apakah hatinya hanya terpaku kepada dirimu? Setakat 4 kad yang terbuka ini, saya boleh pastikan orang ini masih memikirkan kamu dan masih mementingkan kamu. Ada energi kerinduan, energi penyesalan. Kamu boleh lihat sendiri dengan gambar-gambar ini teman-teman. Dia bukan di dalam posisi yang sedang gembira ya. Kedinginan, kesejukan, kesepian dalam salju ini, merasakan seperti walaupun mungkin dia mempunyai pasangan, dia seperti ditinggalkan seorang diri. Kamu lihat kad kedua ini juga ya, merenung ya, di bawah cahaya bulan ini seperti pungguk rindukan bulan ya. Dia ada energi susah hati, energi penyesalan, kesedihan, merasakan tersilap langkah ya, sesuatu yang tidak dia lakukan dengan baik kepada kamu. Saya melihatkan seiring kad ini jika digabungkan ya, ada rencana yang sedang dia lakukan untuk mewujudkan sebuah pergerakan ke depannya. Jika saya gabungkan keempat-empat kad ini, ada pergerakan yang sedang dia rencanakan untuk bergerak maju ke depannya. Mungkin tahun baru ini telah menyedarkan orang ini yang hatinya hanya terpaku kepada dirimu, ingin bergerak ke depan untuk mencari kamu teman-teman. Itu yang saya rasakan. Kamu aminkan saja jika kamu merasakan benar-benar mencintai orang ini. Sekurang-kurangnya berikan ruang untuk dia datang memberikan penjelasan. Kamu boleh tangkap ya, penjelasan itu benar-benar making sense or this person is only making up stories. Dari situ kamu boleh mendapat keputusan yang jelas sama ada kamu dipermainkan atau benar-benar dicintai oleh orang ini. Tetapi jika kamu tidak memberikan peluang kepada dia untuk memberikan penjelasan, you will never ever know. Maka saranan saya, berikan ruang. Play his game, play her game, play on. Bermain bersama dengan dia dan lihat apakah tujuan dia yang sebenarnya, apakah niat dia yang sebenarnya. Jika dia datang memberikan penjelasan, kamu diam saja, membingungkan diri seperti kamu tidak tahu apa-apa. Dan kamu lihat apakah benar ada ketulusan di sebalik penjelasan dia. Dari situ kamu boleh menangkap sama ada orang ini benar-benar tulus mencintai kamu atau sebatas hanya mempermainkan kamu selama ini. Kamu bersikap bodoh-bodoh saja depan dia, menangkap karakteristik sebenarnya orang ini. Saya melihat teman-teman, gabungan 4 kad ini, sepertinya kedepannya orang ini sedang merencanakan untuk datang cepat kepada kamu. Mungkin teman-teman ya, untuk sama ada memperbaiki hubungan jika dia benar-benar tulus mencintai kamu, ataupun kamu lihatkan saja permainan yang dimainkan. Di sini teman-teman ada The Star. Beberapa di antara kamu berdilin dengan seorang ini adalah orang yang sangat popular, sangat famous, dikenali ramai. Sama ada ini energi dia atau ini adalah energi kamu. Yang pasti berbalik kepada tema readingan hari ini, kerana kad-kad ini boleh diinterpretasikan menurut tema teman-teman. Tetapi saya tidak mahu lari dari tema readingan hari ini. Berlandaskan kad The Star ini, orang ini benar-benar mendoakan kamu atau mengikat kamu di dalam doanya. Dia berpasrah, wishing upon the star, mengharapkan ada bimbingan petunjuk dari Tuhan untuk datang mewujudkan kembali ya, bersebelahan dengan magician, mewujudkan kembali perasaan cinta ini kepada kamu. Dengan jelas menunjukkan apakah hatinya hanya terpaku kepada dirimu. Yes, yes and yes. Teman-teman, mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seorang yang sangat popular di sini. Selebriti, artis, seorang yang terkenal. Maka dia terpaksa ya, dari awal tadi saya sudah menangkap energi seseorang yang harus menahan diri. Cinta yang terpaksa diletakkan dalam sebuah sangkar. Memakai topeng. Tidak dapat menunjukkan perasaan sebenarnya kepada kamu. Kerana takut ya dilihat oleh orang lain. Kerana mungkin dia seorang yang sangat famous di sini. Mungkin a big boss, from a corporate company, ya, managing director, orang atasan, seorang selebriti, pelakon, penyanyi, I don't know you guys. Tetapi dia merindukan kamu saat ini, masih ada perasaan sayang, sering merenungkan kamu. Dia berharap akan ada petunjuk dari Tuhan terhadap hubungan ini, kerana dia cuba mewujudkan, ya, magician cuba mewujudkan, tetapi sepertinya this time the tricks don't work. Dia terpaksa mendapatkan bimbingan dari Tuhan. Orang ini ingin mewujudkan kembali ya, sepertinya sebuah hubungan baik dengan kamu. Maka saranan saya, jika pergerakan kad ini ke depannya kelihatan seperti dia sedang merencanakan sesuatu buat kamu, berikanlah peluang itu ya untuk mendengar penjelasan dari si dia. Three of Cups ini hadir lebih kurang 2 kali.
Community juga ada 3 orang teman-teman. Kehadiran cinta segitiga, dan saat ini orang ini sedang merindukan, merencanakan sebuah pertemuan dengan kamu. Ada energi mantan di sini teman-teman. Orang dari masa lalu kamu, atau sekurang-kurangnya this person is from last year. Jika saya permudahkan pembacaannya, orang ini adalah orang dari last year. Orang dari masa lalu kamu yang sedang merencanakan sebuah pertemuan dengan kamu kerana hatinya hanya terpaku padamu. Kita akan lihat lagi. Wow, 4 major arkana keluar berturut-turut ya. 3 major arkana teman-teman. We have the Magician, the Star and the Sun. Complete ya. Orang ini memikirkan kamu siang dan malam. Because kita ada the Star yang hanya keluar di waktu malam, dan kita ada the Sun. Orang ini kamu lihat merenung ke angkasa ya. Orang ini memikirkan kamu siang dan malam teman-teman. Bukan sahaja hatinya masih terpaku kepada kamu, tetapi dia memikirkan kamu siang dan malam. Ada kebahagiaan dan dia merasakan dia harus datang kepada kamu bagi memberikan sebuah solusi, memberikan pencerahan sesuatu yang sudah dia tunda selama ini. Nah, di sini teman-teman, zodiak terkuat yang terbaca hari ini seperti saya sebutkan awal tadi adalah dari elemen api, Aries, Leo, Sagittarius. Di sini kita ada Leo paling kuat, Aquarius paling kuat, The Magician, Gemini paling kuat. Dalam pembacaan hari ini kita juga ada Cancer yang paling kuat dalam pembacaan hari ini. Zodiak lain yang hadir, kita ada Pisces, Cancer, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Libra, Aquarius, terkuat Gemini, dan kita ada belum terlihat Capricorn, Taurus, Virgo, belum terlihat. Bottom of the deck di sini kita ada Nine of Swords. Wow, sehingga galau teman-teman. Tidak dapat tidur malam memikirkan kamu di sini ya. Ada kerinduan, rasa serba salah, unfinished business yang tidak disettle dengan kamu membuatkan dia insomnia, kesedihan. Orang ini juga ada masalah hati ya, internal problem dia. Mungkin dengan pasangannya, keluarganya. Dia merasakan seperti dia dikekang. Jika bukan dikekang oleh kamu, mungkin kamu dengan dia sudah berjauhan, tidak mengabari, LDR dan sebagainya. Dia merasakan dia seperti terikat dalam posisi dikekang oleh seseorang. Di sini Five of Pentacles sedang akhirnya keluar ya, Capricorn, Taurus, Virgo. Maka semua zodiak sign hadir dalam pembacaan hari ini. Teman-teman, saat ini kamu dengan dia masing-masing sedang cuekin satu sama lain, tidak berkomunikasi, ditinggalkan, keterpurukan. Dia merasakan dia berada dalam kegelapan, ditinggalkan seorang diri, tidak ada orang lain lagi ya yang akan ambil tahu akan perasaan hatinya. Mungkin atas sesuatu yang dia lakukan sendiri. Ini akibat dari perbuatannya sendiri. Dia melakukan begini kepada cewek A, melakukan begini kepada cewek B, melakukan begini kepada cewek C, melakukan begini kepada cewek D. Akhirnya semua cewek, semua cowok tinggalkan dia. Contoh teman-teman, saat ini dia keseorangan, terpaksa termakan akan permainannya sendiri, ditinggalkan, mungkin wangnya juga habis digunakan. Kini barulah ya menyedari bahawa hanya kamu, hatinya hanya terpaku kepada dirimu. Orang yang benar-benar tulus mencintai dia, kamu tidak pernah ya ingin menerima timbal balik daripada orang ini atau mengharapkan sesuatu dari si dia. Six of Cups ya, energi mantan teman-teman. Saat ini saya merasakan ke depannya orang ini datang ya, ingin berdamai dengan kamu, ingin mendamaikan situasi. Ada energi mantan di sini, banyak memori-memori indah yang dikongsikan bersama dengan kamu yang masih tidak dapat dilupakan. Teman-teman, orang ini bukan saja hatinya hanya terpaku kepada kamu, saya juga merasakan memori-memori ini ya turut dimainkan di dalam kepalanya setiap malam sehingga dia tidak dapat tidur malam yang baik. Sekurang-kurangnya tidak ada kualiti tidur malam yang baik. Apabila dia terjaga, sepertinya energi kamu terkoneksi dengan energi dia. Dia mungkin terbangun di waktu malam, tiba-tiba terfikirkan kamu di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan ya. Saya sudah bacakan tema readingan hari ini. Apakah hatinya hanya terpaku kepada kamu? Jawapannya yes, yes and yes. Kita lihatkan melalui pembacaan hari ini. Apakah ada pesanan-pesanan tertentu dari si dia yang hatinya masih terpaku kepadamu? Apakah dia memiliki
pesanan-pesanan tertentu yang ingin dia sampaikan kepada kamu melalui pembacaan hari ini. Kita lihatkan. Apakah pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan kepada kamu? I view you differently from others. Ini seperti kad The Hangman, ya. Orang ini melihat kamu dari perspektif, dari sudut yang berbeza, dan sepertinya dari kad ini saya memahami dia menerima kamu seadanya. Dia tidak kisah, ya, jika ada perbezaan usia, perbezaan agama, perbezaan status, tetapi tidak dapat menahan rasa cinta yang dia miliki untuk kamu di sini. Maka orang ini view you differently from others. Dia tidak kira, teman-teman, adakah kamu seorang anak yatim piatu. Mungkin kamu tidak latar belakang keluarga yang tidak begitu memuaskan. Dia menerima kamu seadanya. Segala kekurangan kamu itu yang pernah kamu ceritakan kepada dia, dia tetap view you differently from others. Di mata dia, kamu tetap berbeza, ya. Dia tetap menerima kamu. Nah, kamu tengok, ya. Dia mengakui, I am your soulmate. Dia mengakui dia adalah cinta sejati kamu. Maka kamu tanya diri kamu sendiri, apakah hatinya hanya terpaku kepada kamu? Sudah tentulah, teman-teman, ya. Dia sendiri mengakui dalam pembacaan hari ini, I am your soulmate. Sama ada kamu sudah lelah meninggalkan koneksi ini, tetapi orang ini menyatakan dengan begitu terus terang, ya, dia adalah soulmate kamu. Baik, kita lihat lagi. The rain reminds me of you. Wow, ada momen-momen indah yang melibatkan air hujan ini, ya. Apakah kamu dengan dia saling merindukan ketika hujan? Apakah kamu dengan dia pernah dibasahi hujan bersama, bermain-main dalam hujan seperti seorang anak-anak kecil? Apakah kamu pernah menangis di dalam hujan kerana dia? Atau saat ini dia sedang menangis di dalam hujan kerana kamu? Apabila situasi berubah mendung dan hujan, kamu dengan dia saling memikirkan satu sama lain, dan bunyi-bunyi rintikan hujan ini sepertinya membuatkan hatinya terpaku kepada kamu. Bunyi-bunyi hujan ini membuatkan hati kamu memanggil si dia. Saya menarik energi itu dengan begitu kuat, ya. Teman-teman, saya tidak kisahlah, teman-teman, jika beberapa di antara kamu, ya, mengatakan aduh kak, halunya. Well, this is the energy yang saya tarik, ya. Saya memang seorang yang berjiwa sentimental, teman-teman. Walaupun ada ketegasan dari sisi saya, tetapi apa yang energi yang saya resap, maka itulah yang akan saya utarakan di sini, ya. Energi hujan, ya, seseorang yang menyukai hujan. Rain is a blessing, you guys. Hujan itu sebenarnya satu rahmat. Kita akan lihat lagi, ya. I love you for what you are. Sudah saya sebutkan tadi. I view you differently from others, dan I love you for what you are. Saya menerima kamu, mencintai kamu seadanya. Apapun kondisi kamu. Mungkin kamu anak yatim piatu, latar belakang yang kurang memuaskan. Mungkin kamu pernah ditinggalkan, atau kamu seorang single, janda, duda. I love you for what you are. Tidak kiralah bagaimana publik, ya, mengklasifikasikan kamu. Mungkin kamu gagal dalam pernikahan dan kemudiannya publik akan melabelkan kamu, kamu seorang janda, duda. Tetapi pada dia, kamu adalah seorang angel. I love you for what you are. Saya mencintai kamu seadanya. Orang ini tidak pernah komplain, ya, kekurangan kamu. Apa-apa pun itu, teman-teman, dia menerima kamu seadanya. Maka dia mengakui dia adalah soulmate-nya kamu. Dia benar-benar mencintai kamu. Tidak kiralah tema readingan ini, ya, apakah hatinya hanya terpaku pada kamu. Saya melihatkan dia benar-benar menerima kamu seadanya. Maka berbalik kepada tema readingan hari ini, teman-teman, hatinya hanya terpaku kepada kamu. Bottom of the deck. I still remember the smell of your perfumes. Nah, jika di sini kamu tidak memakai wangian ataupun ada alahannya allergic, tidak boleh memakai perfume, orang ini mengingati bau badan kamu. Mungkin ada beberapa di antara kamu di sini yang pernah mempunyai kontak, ya, physical contact with one and another, atau jika tidak pernah berhubungan fisik, dia mengingati, ya, wangian-wangian daripada badan kamu, bau minyak wangi yang kamu gunakan. Orang ini terlalu rindu sehingga, I don't know, you guys, jika ada barang yang kamu pernah beri kepada dia, kamu tahu apa energi yang saya tangkap saat ini? Dia akan ambil barang itu dan menghidunya, cuba mendapatkan bau. Kerana terlalu rindukan kamu, maka dia akan mengambil barang yang kamu berikan, sama ada dia melihat atau mencium baunya dari barang itu, untuk mengingati diri kamu di sini. Seperti seekor butterfly, ya, kupu-kupu yang ingin terbang mencari kamu. Sesuatu yang dia rencanakan
tetapi masih belum terlaksana. Kedepannya saya pasti teman-teman, dia akan datang kepada kamu. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada initial yang bakal hadir ya di sini. Okey, saya tidak akan mengambil banyak initial. Kita lihat teman-teman, di sini ada huruf A alpha. Ini mungkin nama penuh, nama panggilan, nama manja, atau ada huruf-huruf ini di namanya. Atau mungkin ya, registration plate of kenderaan ya. Wow, saya hampir terletak as soon as possible. AWSP terbalik ya. Sepatutnya ASAP ya, tapi AWSP. Apakah orang ini akan bergerak ke arah kamu as soon as possible? Kerana kita sudah pun ya, di tahun baru ini ya, mungkin dia merencanakan sesuatu untuk datang kepada kamu dengan cepat seperti Knight of Swords tadi. Baik teman-teman, ini saja initial yang ingin saya buka hari ini. Ada huruf A Alpha, W Whiskey, S Sierra, P Papa, Q Quebec, J Juliet, Z Zulu dan U Uniform. Mungkin ada beberapa yang memakai pakaian seragam di sini teman-teman ya. Baiklah teman-teman, terima kasih saya ucapkan kepada semua yang sudah mengikuti readingan ini dari awal sehinggalah akhir. Jangan lupa untuk memberikan saya semangat dan mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.